Buonasera, guagliù, è sempre Forza Napoli. Guagliù, mancano 3 ore e mezza, ma sapete che significa 3 ore e mezza? Ho sapete no, fra 3 ore e mezza scatta la bomba. Boom! Essere caro tutto o Merdus Stadium. Guagliù, ha pareggiato pure a Roma, che goduto, cosa solo, a romanista, a Burino, a così come fai tu, come parli tutto scemo, come sei tu, a romanista, ma che è, un Napoli è persa. Allora, vedi le partite, un sputancino, campaccio da tornare. Che è? O Sassuolo, che è stato a cominciare a creare pure lui. Ecco la mia profezia, ecco che era. Io volevo dare tempo fino a gennaio, volevo dare tempo, fino a gennaio. Ma secondo me tenevo l'origine un poco più annanzi. Voglio, stiamo a novembre, voi a gennaio, già stato il quarto posto. Lo dicevo sottoscritto, avete pareggiato pure cosa Sassuolo, avete pareggiato. È ben vista così, ha finito i e ridicola scema pure lui. Avete capito no che per vincere 10 partite appesa? Ecco, mo sta da là, noi non siete nessuno, che se siete non siete nessuno, e stasera mo, mo che ha pareggiato Milano, hanno vinto i fratelli genovani, hanno vinto i fratelli catanesi, amma vince solo noi, voglio, amma vince solo noi, a stai giù, amma terra sotto il terreno, un bel stato, e poi ci amma cacà coppa tutto quanto, che stiamo a fare, voglio? Stasera ci abbiamo pigliato ben tutto stadio e ci metto tutta la munnezza, a finale delle munnezza, anzi tutte i rubentini campani, ci abbiamo tutto quanto a ieri, tutto quanto a ieri, scusate. È un'altra cosa voglio dire. A te Rubentini, a te Rubentini, stasera o vinci o non vinci. Un messaggio mio vai sempre. Sarà mortificato? Non lo so. Sa, però si vince. Ma si vince. Ma già fanno discorsi di 15 minuti. Ma va già fa con mamma mappina. E se in caso che fosse un risultato negativo, o sottoscritto ci sta sempre. Perché ricordatevi una cosa, io non me ne scappo mai, perché un o vince o lo perde. Sta sempre qua, sempre. Non so come voi, come voi con i rubentini, che si perde, chi sta fuori a qua, chi fuori là. Stasera vi tengo a preparare, stasera. Sempre Forza Napoli, voglio a tutti gli amici azzurri. Voglio bene, voglio. Sempre Forza Napoli, e credimici che stasera ce la potremmo fare, perché venite a caricare a massa, o dice sottoscritto. Ciao voglio, sempre e solo Forza Napoli, sempre comunque dovunque, tutto riesce, è monnezza. Ciao voglio.